Selamat datang di Karang Taruna, Kecamatan Luyu, Kabupaten Nganjuk. Sumur gali untuk pertanian jagung menggunakan mesin diesel. Air dari sumur gali akan digunakan untuk kebutuhan pertanian. Pertanian modern, penyiraman pada jagung memakai tenaga diesel. Setelah selesai menyiram, selang air digulung kembali dan disimpan di tempat yang aman agar tidak rusak. Sekian dari kami Karang Taruna, Kecamatan Luyu, Kabupaten Nganjuk. Terima kasih.